मायं bolongni mayung nukhebo naithothok ganaro thangkibo kisa kirikhok amonno ongkha bolongni mayung Tripura hasteni Teliamura bakhasteni juda juda thayo Uttor Maharani ni simi chengui Mungia kamini joto thayono Tripura sarok sal burum no mayung bai nok sabai jangmani mayung rok bai thutawi buthar jangmani mangpli sal burum no koktoma awai khlainai eba khaba koktoma thumnai rongni bakhakti kasagoi no phaio bolongni mayung bai kiri korok khlaiui no tongjago o amchani lukurok bo phiaba satungni jorago mayung rokni bagui bo nango tui sadungni jorago tungphlamani jorago lukurokni bagui simiya mayungni bagui bo jungjalni jora hwnui mano amhaino mangpli nukjakha thangnai salo Teliamura bakhasteni kwbangma mayungrok thansa khe tukui tongmani mangpli phiakhaba abohai thansa khe tukulai tongmani mangpli rokno nugui amchaini lukurok belai no wana laijak belai no kiri koro onglaijak tamoni hingkhe o mayungni jungjalni simi katina bagui kwbangma jorani simi eba khaba kudungma jorani simi no Teliamura bakhasteni amchani Tiprasa bosoni lukurok wana laijak eba khaba nahari tongjak hapangni phaising ba hapang tamo naharmung na borokno o bolongni mayungni katinani simi Teliamura bakhasteni Chumui TV ni koktoma